Panang papigsa iti 911 emergency system ti Pilipinas, ikagumaan ti Department of the Interior and Local Government ita atawan. Pananggata ang karagiti emergency vehicles kanda duma akagawaan, nasken amay patumpal. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Impasigurado iti Department of the Interior and Local Government apapigsaan ken pasayaatan pa iti ahensya ti Unified 911 Emergency System ang may sa backbone iti public safety. Sigon kini DILG Undersecretary Marlo Iringan, akayat da pagbalinan ang may sa lang ti emergency number iti pagilian. Daytoy ti 911. Iti gamin agdama, sigon kini Yusek Iringan, atungga local government unit ada iti bukod da nga emergency numbers. No sa dino, matikaw dagiti daduma gapu iti kinaado nga emergency number ti kasapulan nga imemorya. Ti Unified 911 kat agbalin motlang a dialect sensitive, gaputa sa dino man na lugar, ken anyaman ti dialekto nga aramaten, adda iti mang akomodar. This is a pet project of our secretary. Particularly, we want that in the country, we will only have one emergency number. Kahit saan dako ka ng Pilipinas mapunta, ang dapat lang na isaulo mo ay 911. It will be geofence, the system will be geofence. Meaning, if you are in La Union, when you dial 911, the hub that will answer you is the hub in Region 1, which will be located in Ilocos Norte. And it will be dialect sensitive. Pag may sumagot sa inyo, almost always may Ilocano. Plano pa iti ahensya nga ag-procure iti nasurok 780 ambulansya, patrol cars, ken motorsiklo ita atawan. Iwaras dagitoy kadagiti lokal a gobyerno tapno mapapigsa ti kapasidad no panggep iti frontline response capabilities. Malaksid pay iti dayta adamat iti budget allocation ang maipaay iti PNP at dumanon iti 226 billion pesos. Ti pondo kat maaramat para iti procurement of patrol cars and rescue vehicles. Panangipasdag iti barwa police stations, panangpasayat iti ICT capabilities ken dumapay. Daytoy katapno maipasigurado ang maarami ti mandato ti pulisya, ang masigurado ti seguridad, kinaurnos ken kinatalgad iti publiko kadagiti komunidad. Dagitoy lang iti sumagmamano a prioridad iti DILG ita atawan. Dumanon iti nasurok 308 billion pesos ti allotted budget iti nasao nga ahensya. We will ensure, per the directive of our secretary, that every last centavo of this fund, okay, ay sa tamang pamamaraan gagamitin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.